Ya, bermacam-macam apa ini cerita tentang asal usul Dayak ini, tetapi saya percaya mengikut um, arkeologi dan mengikut juga apa ini antropologi, ya ada bukti-bukti yang kita sudah, ini suku Dayak ini sudah beratus tahun di bumi Borneo, dan ada juga yang mengatakan suku Dayak ini mungkin daripada China, daripada Mongolia dan sebagainya, yang mana saya sendiri persoalkannya lah. Saya harap kita timbul daripada Pulau Borneo sendiri. Sebab ada juga apa ini bukti-bukti melalui arkeologi yang kita ini ada apa ini kehidupan di gua-gua di Pulau Borneo ini, ya. Suku Dayak ini boleh apa ini bersatu untuk mencari jalan supaya kuasa kita ke atas bumi kita ini dapat kita kekalkan, seperti juga kita boleh kekalkan apa ini hukum adat kita, budaya kita sehingga sekarang ini. Dan apatah lagi bila mana Persatuan Bangsa-Bangsa Bersatu United Nations telah juga mendeklarasikan pengiktirafan terhadap apa ini hak-hak kita ke atas tanah, hak untuk kita menentukan nasib kita sendiri. Pemerintahan akan berasaskan adat, dan juga apa ini banyaklah kuasa-kuasa hak yang kita boleh gunakan sebagai asas kita memajukan suku Dayak ini dan mendapatkan memulihkan kekuasaan kita ke atas bumi kita sendiri. Hanya dengan kesadaran ini dan dengan mengambil tindakan-tindakan yang tertentu, bersatu di dalam Pulau Borneo ini, pemimpin-pemimpin Dayak ini boleh berbincang dan apa ini mencari jalan bagaimana kita boleh menggunakan pengiktirafan dunia ini ke atas hak kita, supaya kita boleh mendapatkan dan memenuhi aspirasi kita. Dan kita sudah mulai. Hanya mungkin COVID ini telah menjajaskan perjalanan apa ini organisasi kita sementara. Memang ada tanda-tandanya yang mereka orang-orang muda ini sudah mulai memalas-malasan karena terpengaruh oleh budaya-budaya barat dan budaya-budaya yang lain yang kita boleh akseskan di dalam internet. Tetapi sebahagian besar saya percaya masih apa ini mengenali budaya dan adat kita, tetapi bukan seperti dahulu. Kita akui bahwa kita menghadapi masalah ini, dan saya harap suku Dayak di Borneo ini boleh bersatu mencari solusi bagaimana kita boleh apa ini memastikan suku Dayak ini tidak kehilangan apa ini budaya dan adat mereka dan ditelan zaman di masa yang akan datang. Dari pandangan saya sendiri dan pengalaman saya sendiri, yang membedakan itu adalah disebabkan kita berjauhan. Kita berjauhan dan kita tidak mengenali. Sebagai contoh, sebelum ini
saya sendiri pun tidak menganggap diri saya sebagai Dayak. Orang bila saya mengetahui bahwa kita ini Dayak, dan saya mengetahui kepada mama saya adalah Kayan. Saya mulai tertarik dan coba mengenali siapa ini Dayak, dan terlibat di dalam penubuhan kesatuan Borneo Forum dan sebagainya, jumpa dengan pemimpin-pemimpin yang lain, dan saya bagi tahu kita ini suku Dayak. Hanya etnik-etnik ini ya kita berbeza-beza dari segi kesukuan bahasa dan sebagainya, dan orang dusun Kadazan pun saya bukan Dayak, saya Kadazan, saya dusun. Tapi sekarang sudah beda. Mereka sudah mulai mengakui, oh iya kita ini Dayak. Ya, begitu juga dulu Bidaya pun tidak aku Dayak. Tapi sekarang kita sudah membuka minda kita bahwa bila saya pergi ke Kalimantan Tengah, saya pula mendengar bahasa Kadazan macam dusun Kadazan, sama juga di sini. Jadi bila saya bagi tahu mereka di sini, kita pun ada bahasa dibahasakan di Kalimantan. Dia orang tanya betul kah? Saya bagi tahu, ya. Baru kesadaran itu timbul, barulah ada penerimaan bahwa kita ini sebenarnya adalah suku Dayak Borneo, orang asal Borneo. Ya, saya bangga sebagai Dayak. Ini satu tanda dan harus kita gunakan sebagai identitas kita. Sebagai orang berbudaya ini Dayak. Ini kalung yang biasanya digunakan untuk perhiasan di Pulau Borneo ini, ya, daripada biji-bijian daripada hutan. Kita ada 3 prinsip asas daya yang kita pegang. Satu ialah hormat kepada leluhur kita, ya. Kedua, hormat kepada ibu bapa kita, orang tua kita. Yang ketiga, kita hormat kepada alam sekitar. Dan ini adalah satu pegangan hidup kita. Tetapi seperti mana yang kita tahu, kita ada satu satu greeting lah yang kita pembukaan bila mana kita jumpa kawan kita, bila kita mulai sesuatu, kita mengatakan adil katalino, percoramin ke surga, bersangat ke jawata. Ini menunjukkan satu budaya kita yang menghormat pada Tuhan, menghormat antara kita sendiri dan kepada sama manusia. Ini satu budaya yang baik yang harus kita pegang. Ya, kita ada beberapa kegiatan, antaranya ialah kita bermesyuarat, berjumpa dan bermesyuarat, berbincang untuk kepentingan kita bersama. Dan memang kita telah membahagikan tugas dan tanggung jawab kita, pemimpin-pemimpin Dayak ini di seluruh Pulau Borneo, untuk menjalankan beberapa tugasan-tugasan. Antaranya yang perlu kita pelihara ialah isu
isu budaya dan adat. Sehinggalah kita telah melebuhkan satu jentera hukum adat yang boleh kita satukan di antara Malaysia dan Indonesia dan Brunei, dan ini dinamakan Dayak International Justice System, dan tujuannya adalah untuk menyelaraskan hukum adat kita di seluruh Borneo. Walaupun ada perbezaan daerah ke daerah, tetapi kita harus ada sistem kita sendiri yang satu hari nanti kita boleh gunakan sebagai asas untuk mengurus atau mentadbir suku Dayak di seluruh Borneo tanpa sempadan politik. Dan kita juga telah berbincang bagaimana kita boleh angkatkan orang Dayak ini ke prasada dunia, dan kita telah mendaftarkan Dayak International Organisasi ini ke bangsa-bangsa bersatu sebagai satu badan antara bangsa yang boleh diiktirafkan oleh negara-negara ataupun kesatuan bangsa-bangsa bersatu itu. Kita juga satu bangsa. Jadi kenapa kita tidak boleh diiktirafkan oleh dunia sebagai satu bangsa? Ya. Dan kita mempunyai beberapa rancangan yang lain yang telah tergendala, yaitu mewujudkan jentera-jentera supaya dapat mempromosikan budaya kita, menjalankan aktiviti dari segi ekonomi, komersial dan sebagainya yang boleh menguntungkan kita bersama. Begitu juga dengan pelancongan, begitu juga dengan kesukanan berasaskan tradisi dan budaya. Dan kita sudah beberapa kali menganjurkan Borneo Cultural Festival atau Dayak Festival yang telah dianjurkan sekali di Kuching, sekali di Kota Kinabalu, dan beberapa kali di Kalimantan Barat. Tapi ini belum mencukupi, belum lagi memperkuatkan tali silaturahim kita, disebabkan COVID-19 ini telah menjajaskan aktiviti kita, perjumpaan kita dan sebagainya. Tetapi kita telah mulai sekarang menggunakan teknologi modern seperti apa yang kita buat sekarang ini untuk menghubungi antara satu dengan yang lain, dan saya haraplah dengan teknologi ini kita masih boleh berinteraksi, kita masih boleh berhubung dan berbincang, dan gunakan ini sebagai satu persediaan kita mengunjungi antara satu dengan yang lain setelah kita boleh menangani pandemik COVID-19 ini.